Сӕйраг проект Дзырд йӕ куыст райдыдта январы. Проекты сӕйраг нысан у фӕсивӕды хсӕн мадӕлон ӕвзаджы пропагандӕ кӕнын, ирон дзырдуат бамбарын ӕмӕ бауарзын. Кастинг уагъд ӕрцыд январы кӕрон. Ацы проектмӕ хадистӕ ӕрбацыдысты ӕртӕсӕдӕйӕ. Кастинджы чи ахызт, уыдон дих ӕрцыдысты дыууӕ къордыл. Къорды сӕргълӕуджытӕ сты Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана. Уыдон цалдӕр мӕйы цӕттӕ кӕнынц хадисджыты. Финалмӕ ахызтысты ӕрмӕстдӕр фарастӕй. Сӕхи дӕр сын афӕрсӕм, куыд рӕзтысты турӕй-турмӕ. Аннӕ проектмӕ куы рбацыдтӕ, уӕд дӕм фыццаг цы ӕнкъарӕнтӕ фӕзындис? Иуыл фыццаг куы рбацыдтӕн кастингмӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тыхстӕн ӕмӕ мӕ ныфс мӕ нӕ уыди, кӕй ахиздзынӕн, фӕлӕ фӕлӕ ахызтӕн. Иу турӕй иннӕмӕ куыд рӕзтӕ? Фыццаг туры нымӕ тынг тыхстӕн ӕмӕ куыд хызтӕн, афтӕмӕй уӕндондӕр уыдтӕн ӕмӕ ма ныфсджындӕр уыдтӕн. Фыццаг туры бакастӕн Татьянӕ фыстӕг Онегинмӕ ӕмӕ дзӕбӕхӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх родӕттун. Ӕмӕ Иринӕм-иу куы бакӕсын, уӕддӕр иуӕд икдӕр уыдтӕн, лӕмӕгъдӕр уыдтӕн. Ӕмӕ Ирин та мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр. Мӕгуыр мӕ бон уа, ныр дӕ бар у, мӕныл былысчъилтӕ кӕнын. Уӕддӕр дӕуыл мӕ зӕрдӕ дарын, кӕд дӕм чысыл тӕригъӕд ис, уӕд ме намондыл ма кӕд ис. Фыццаг мӕ худинаг ӕмбӕхсын. Мӕ зӕрды уыд, ӕмӕ ды бӕргӕ нӕ зыдтаис, мӕ тых куы суыдаид ӕмрутӕхсӕн. Къуыри дӕ иунӕг хатт дӕр маст уӕд та куы уыдтаид мӕ цӕст. Финалмӕ дӕхи куыд цӕттӕ кӕныс? Тыхсыс? Тынг архайын, цӕмӕй мӕхи хорз равдисон. Мӕхи тынг цӕттӕ кӕнын ӕмӕ мӕхиуыл тынг кусын. Ацы проект мын бирӕ цыдӕртӕ радта. Ацы проекты фӕрцы ӕз равзӕрстон мӕ сомбон, мӕ профессия ӕмӕ царды мӕ тынг бахъуыди ацы проект. Иуыл фыццаг мӕм ацы проект цымыдисон нӕ касти. Ӕмӕ турӕй-турмӕ куыд хызтӕн, афтӕ мӕм ноджы цымыдисонӕй-цымыдисондӕр касти. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ацы проект. Ӕз Цъинагорӕй цӕуын, фӕлӕ ацы проект мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕцыди, ӕмӕ зивӕг дӕр нӕ кодтон. Ам ацы проект у тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ тынг хорз. Ӕмӕ базонгӕ дӕн мӕ диссаджы наставникимӕ, Мамиты Гримӕ. Ӕмӕ дзы базыдтон тынг бирӕ цыдӕртӕ. Мемӕ тынг хорз кусын байдайы. Цы мдзӕвгӕ нын кӕсдзынӕ финалы? Реквием. Иу куплет нын дзы нӕ бакӕсис? Ой. Хъусӕм дӕм. Цӕгъдынц фӕдис дзӕнгӕрджытӕ нӕ Иры, Цӕгъдынц сӕрибар кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон, Дыууӕ хатты нӕ байсӕфдзӕн йӕ фӕд. Фӕнды мӕ, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр уа стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ алчидӕр йӕхи хорз равдиса. Проектмӕ фыццаг хатт куы рбацыдтӕ, уӕд дӕ ӕнкъарӕнтӕ куыд уыдысты? Куы рбацыдтӕн, уӕд ӕз уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ афтӕ бирӕ цӕудзӕн ацы проект. Мӕ уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн финалмӕ кӕй ӕрбахӕццӕ дӕн. Мӕ Майрӕн та тынг цымыдис кӕны, финал куыд ацӕудзӕн, чи цы бацӕттӕ кодта, чи нӕ хуыздӕр равдисдзӕн йӕхи. Фарастӕй стӕм ӕмӕ иууылдӕр тырнӕм рамбулынмӕ. Мӕ уӕлдай тынгдӕр та цымыдис кӕны, чи рамбулдзӕни. Анастасия, финал ын цы кӕсдзынӕ? Финал кӕсдзынӕн ӕмдзӕвгӕ Ирӕттӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ӕмӕ мӕ йӕ фӕндыди радӕттын. Финал уыдзӕнис комкоммӕ эфиры. Ӕмӕ тыхсыс мыййаг? Тыхсгӕ дӕр кӕнын, тыхсгӕ мӕмӕ гӕсгӕ алчидӕр кӕны, фӕлӕ хъуамӕ нӕхи хорз равдисӕм, ма фӕхудинаг уӕм. Ӕмӕ нӕ наставникты дӕр ма фӕхудинаг кӕнӕм. Мӕ наставник у Джиоты Оксана. Тынг райгонд дзы дӕн. Репетици ӕрмӕст поэзи кой нӕ кӕнын байдайӕм, фӕлӕ ма нӕм вӕййы хъӕлдзӕг моменттӕ дӕр ӕмӕ нӕ хӕдзӕрттӕм дӕр нал фӕндын байдайы. Мӕ ныййарӕг, мӕхи мад, ӕнӕ дӕуӕй куыннӕ зонын цӕрын. Мӕ хъӕлдзӕг цард мыл бонрӕфты рынкъард. Хъысмӕты раз цӕссыгкалгӕ лӕууын. Дӕуимӕ ӕз цы сахат дӕр выстон, Зӕххы цъарыл сын никӕд уыдзӕн аргъ. Мӕ уды дӕ цы фӕлгонцӕй ныффыстон, Мӕ царды мын у алкӕмӕй зынаргъ. Конкурстӕ иуылдӕр зын сты. Вӕййы дзы бирӕ циндзинӕдтӕ, тос, цӕстыгтӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ. Форосходисӕг дӕр ныртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц финалмӕ. Базонӕм сын сӕ хъуыды. Аслан, жюри баллтӕ нӕма куыннӕ нывӕрдта, уӕд-иу цы нкъардтай? Тарстӕн-иу, ӕвзӕр бал мын ма нывӕруй мӕ Марахауын. Фыццаг хатт ардӕм куы ӕрбацыдтӕн кастингмӕ, уӕд тынг бирӕ сывӕллӕттӕджы федтон ам мӕ куыддӕр стыхстӕн, искӕнӕн зыр-зыр дӕр бакодтон. Ныфс ма уыди уый кастингы кӕй ахизынӕн, фӕлӕ уый уыйас нӕ хъуыды кодтон, нал кодтон ма финалы онг ӕрбахӕццӕ уыдзынӕн. Фыццаг турӕй фӕстӕмӕ ӕз кӕсын Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕтӕ. Икъаты Владимирӕй ӕз дӕн сӕрыстыр, тынг хорз фыссӕг уыдис. Аслан, финал уыдзӕнис стадионы, комкоммӕ эфиры, ӕмӕ нӕ фӕтыхсдзынӕ? Нӕ, нӕ фӕтыхсдзынӕн, уый тыххӕй ма ахуыр дӕн камерӕты раз уже ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Фыццаг турӕй фӕстӕмӕ, фыццаг тур ам кодта, уӕд тыхстӕн-иу сценӕйыл ӕмдзӕвгӕ кӕсы, фӕлӕ ерын нал тӕрсын, нал тыхсын. Аслан, ацы проект иу тынгдӕр цы бахъуыды кодтай? Репетицитӕм сыдтӕн хъӕутӕй. Ма дын рахызтӕн ӕнусон арты цур. Ӕз ӕнхъӕл уыдтӕн мӕ байрӕджы кодтон репетицимӕ. Уырдыгӕй лыгъд радтон телеуынадмӕ мӕ куы рбахӕццӕ дӕн, уӕд кӕсынмӕ репетици нырма дӕр нӕ райдыдта. Ӕмӕ цӕмӕн нӕ райдыдта? Ӕвӕццӕгӕн дӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ой, ой, мӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕ уымӕн нӕ райдыдтой. Мах уазӕг чи хоны нӕ зӕххыл, уый хъуамӕ арвы цӕф фӕуа. Йӕ мыггаг чи баива абон, хъӕр чи кӕна, нӕ дӕн ирон. Гьей, уый нӕ адӕмӕн у йе знаг, ыскӕнӕм ахӕмтӕн тӕрхон. Бӕсты фарныл, ирон ӕвзагыл былысчъил чи кӕна, ӕлгъон. Уый басудзӕд нӕ Иры азар, ӕппындӕр мацы суӕд йӕ бон. Кӕд ӕз мӕ ард бахӕр ныссӕттон, мӕ Ирӕн ма мбарон йӕ рыст, уӕд ма уон а зӕххыл хӕдзайраг, фӕуон ӕлгъыст, фӕуон ӕлгъыст! Алина, ацы проекттӕй сӕйраджыдӕр цы бахъуыды кодтай? Ацы проект мӕ сӕрды райста тынг стыр хайад. Фыццагӕй уырдӕм куы ӕрбацыдтӕн, уӕд неинтересно мын уыди. Ӕмӕ стӕй тъурӕй-тъурмӕ куы райдыдтон хизын, уӕд поэзимӕ дӕр поэзимӕ феввахсдӕр дӕн. Жюритӕ ивтой ӕмӕ мӕнӕн дӕр мӕ интерес. Куы рбахызтӕн фыццаг хатт отборочный турмӕ ардӕм, уӕд омыдис мӕ къухдарӕггӕнӕген чи у, ӕмӕ ме мзӕвгӕ куы разырдтон, уӕд афтӕ ӕнхъӕлдтон мӕ нӕдӕр охизджынӕн, нӕ мӕ уыд иу ныфс. Фӕлӕ стӕй куы рахызтысты мӕм куы загътой охызтӕ, уӕд мӕхицӕн загътон, хъуамӕ мӕхи дзӕбӕх равдисон адӕмӕн, мыхуыргӕнджытӕн сӕ зӕрдӕ барухс кӕнон. Ӕмӕ хин хойонг ӕрбахӕццӕ дӕн. Тынг ӕхсызгон мын у, Эренон кӕй лӕууын, ӕмӕ ацы проект мӕнӕн мӕ царды тынг ахсджиаг у. Ӕмӕ ӕз зонын, ам цы сахуыр кодтон, уыдон мын фидӕны тынг баххуыс уыдзысты. Мӕ зӕрдӕ риссы, афтӕ тынг дӕ уарзын. Мӕ адӕмӕн-иу судздзынӕн цырагъ. Ыскафдзынӕн нӕ чызджытимӕ кафты. Ысзонын, Ирӕн батайдзӕн йӕ рис. Мӕн хъусдзынӕ дӕ тугдадзинты цавды. Уырны мӕ, Ирӕн рухс сомбон кӕй ис. Джессика, цӕмӕн дӕ бафӕндыд ацы проектмӕ ӕрбацӕуын? Мӕнӕн мыхуыргӕнӕг загъта ахӕм дзӕбӕх проект кӕй сарӕзтой ӕмӕ мӕн фӕндыди ӕрбацӕуын, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ мӕ фӕндыди мӕ тыхтӕ бавзарын аив кӕсынӕй дӕр. Ӕз уый ӕппӕт адӕм куы федтон, уӕд нӕ фӕтыхстӕн, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ адӕм дзы куы уа, уӕддӕр хъуамӕ ма фӕтыхсай, дӕ ныфс хъуамӕ ма ацъӕл уа. Ӕз уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, финалмӕ кӕй ӕрбахӕццӕ уыдзӕн ӕмӕ фыццаг турӕй финалмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕивтон. Мӕ мӕн стыр бузныг фӕнды зӕгъын организатортӕн, жюритӕн, наставникӕн. Ӕмӕ мӕмӕ афтӕ кӕсы, ахӕм адӕймаг нӕй, кӕцыйӕн йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ацы проект. Алы хуыцаубонмӕ дӕр лӕудысты адӕм, цӕмӕй бакӕсой проект дзырдмӕ. Ӕндӕн финалы ӕмӕ мӕ нӕ фӕндыд, цӕмӕй ацы проект фӕуа ӕмӕ та дзы ног проект куы уа ахӕм, уӕддӕр мӕ тынг фӕнддзӕни ӕрбацӕуын. Чифӕнды ма рамбула, уӕддӕр мӕнӕн уыдзӕн ӕхсызгон. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх бацӕттӕ кӕндзӕн мӕхи финалмӕ, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуон ӕмӕ рамбулон. Джессика, финалон цы хъуамӕ бакӕсай? Финалы хъуамӕ бакӕсон мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ Ме фхӕрд Ирыстон. Финал уыдзӕнис комкоммӕ эфиры. Ӕмӕ нӕ тыхсдзынӕ? Цӕмӕ тыхсын? Радзурдзӕн, тъуртӕ дӕр куыд дзырдтон, афтӕ. Нӕ фӕрсын мыггагӕй, дӕу зонын дзӕбӕх. Ӕрвнӕрӕгау Иры ныннӕрыд дӕ ном. Дзыллӕйы уарзон, Ирыстоны фыццаг. Дӕхӕдӕг куыд фыстай, нӕхи хохбӕстаг. Арвы бӕрзӕндтӕм Ирӕн систай йӕ кад. Дунейыл айхъуыст дӕ буц ном, Къоста. Ирон дзырды бауагътай ӕнӕмӕлгӕ тых. Ирон фӕндыр махӕн нӕ фидар мӕсыг. Кӕм цыди дӕ зӕрдӕйы, уыйас уарзт Ирмӕ. Цы дардтай дӕ дзыллӕйӕ, уый ма мын зӕгъ. Ирыстоны мӕтӕй. Азӕмӕт, ацы проекты исты фӕлтӕрддзинад райстай? Уе скъолайы раздӕр ахуыр кодтон стихтӕ, фӕлӕ-иу сӕ уым ахуыр кодтон пърустӕ ражурын. Мӕ Грита мын сӕ амоны дӕхи дӕ зӕрдӕ хъуамӕ сӕуа, усысы дӕр, хъуамӕ равдисай, мӕ фенын кӕнай, куыд ӕй хъӕуы ражурын, уый. Кӕд иуӕй-иу хатт састы зад, уӕддӕр йӕ байзӕддаг нӕ зоны, цы у ӕфхӕрд ӕмӕ ӕгад. Зын бонты дӕр фӕзмӕм аланты, зӕрдӕбуцӕй сӕ райгонд стӕм. Ӕмӕ сӕ кады ном нӕ царды фылдӕргӕнгӕ ӕргом хӕссӕм. Дӕ къорды сӕргълӕууӕгимӕ та куыд кусыс? Уӕхи куыд цӕттӕ кӕнут финалмӕ? Ацы хабармӕ мах бацыдыстӕм лӕмбынӕгӕй. Ма цӕттӕ кӕнӕм тынг, цӕмӕй исты фенын кӕнӕм нӕ ӕнтыстытӕ. Ацы проектӕн цал дзурӕг у? Ӕмӕ дӕ царды цы бынат ахсы? Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у ахӕм проекты хайад кӕй исын. Проект дзырд у тынг хорз, ахсджиаг ӕмӕ цымыдисон проект. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм проекттӕ хъуамӕ уой фылдӕр, цӕмӕй нӕм цы кӕстӕр фӕлтӕр кӕсы, уыдоны дӕр ӕрфӕнда ӕмӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ хайад райсой ахӕм проекты. Цӕмӕй нӕ культурӕ, нӕ мадӕлон ӕвзаг размӕ цӕуа. Проект дзырды ӕз ссардтон тынг хорз ӕмӕ ног хӕлӕрттӕ. Ам мах кӕрӕдзийӕн феххуыс кӕнын байдайӕм зӕгъгӕ ӕвзарынӕй дӕр. Рӕстӕг дӕр иумӕ рвитын байдайӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ам мах тынг сӕмбӕлдтӕ стӕм. Нӕдӕр нӕ фӕнды мӕ проект фӕуа. Нӕ репетициятыл дӕр хъӕлдзӕг ацӕуынц. Нӕ наставник, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг карз у, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, уый тыххӕй ма мах фӕнды мӕ размӕ рацӕуӕм ӕмӕ рамбулӕм. Валерия, финалмӕ цы ӕмдзӕвгӕимӕ хизыс? Ирон чызджы монологимӕ Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ у. Мӕ наставник у Мамиты Гри. Фӕхыл-иу мӕм кӕнын байдыдта, фӕлӕ уый хорз у, куы нӕ уый тыххӕй мӕ куы нӕ нӕм хыл кӕна, уӕд ӕнтыстытӕ дӕр нӕ уыдзӕни. Кӕдӕмфӕнды ма бацу, чи дӕ нӕ фӕрсынц. Фӕкӕнынц дӕ къухмӕ мӕгуыргуры каст. Сӕ ахуыр нӕ халынц, закъонӕй нӕ тӕрсынц. Мӕгуырӕн йӕ фӕндӕгтӕ алырдӕм баст. Нӕ ахуыргонд фырттӕ фӕсфӕдты дзыназынц. Ӕнӕбар кӕвдӕсардау рвитынц сӕ цард. Ныфсы дзырдты фӕстӕ рыст зӕрдӕйӕ сыстынц. Куыстагур фӕцӕуынц Ирыстонӕй дард. Денис, ды спортсмен дӕ ӕмӕ дӕ дзырдмӕ цы рбахаста? Хӕсгӕ мӕ не рбакодта, кӕнгӕ мӕ ӕрбакодтой. Фыццаг мын куы загътой ацы проекты участие райсыны тыххӕй, уӕд мӕ ахӕм цымыдисон нӕ фӕкасти. Зӕрд проект, ну, никуы хъусгӕ никуы фӕкодтон ахӕм проект. Мӕ куы ӕрбасыдтӕн, уӕддӕр мӕм нӕ касти, нымайы салдар дура. Стӕй куыд мидӕг дӕр, афтӕ мӕм цымыдисонӕй цымыдисондӕр кодта, ну, бӕрцон ын йӕ смысл сӕй тыххӕй сарӕзтой проект. Мӕ кастингмӕ дӕр мӕ ахуыргӕнӕгимӕ цыдтӕн, уымӕн мӕм касти не ссӕуджан уырдӕм. Мӕ смысл та бамбӕрстон, уый мӕ организатортӕ уый нӕ фӕнды, уымӕ ӕз рахизон, мӕ группа рахиза, иннӕ группа рахиза мӕ ӕмзӕвгӕтӕ разурӕм мӕн болтӕ нывӕруй. Мӕ ас организатортӕ фӕнды уый, мӕ ирон ӕвзаг размӕ сӕуа, мӕ алчи алцы нӕ зыдта ирон ӕвзаг ӕмӕ ацы проект куы сарӕзтой, уӕдӕй телекӕсджытӕ райдыдтой бирӕ цыдӕртӕ ӕмбарын. Мӕхӕдӕг дӕр фӕхуыздӕр кодтон мӕ отношени Ирыстонмӕ. Мӕ наставник дӕр хорз наставник у, гыццыл строгий у, фӕлӕ ницы у. Амонын ын дзӕбӕх, кусыныл, архайыныл цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕрдӕр кӕнӕм. Куыд уӕлдӕр сӕм, афтӕ ксыдыстӕм, афтӕ нын йӕ секреттӕй дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр дӕр амыдта ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр дӕр кодтам. Хурӕй хост хъал бӕхтыл рацӕуынц мордзӕ, Се фсон лӕгӕвзӕрст ӕхсарджын алантӕ, Се ппӕтыл фидар ызгъӕрӕй хӕдӕттӕ, Се ндон фарин кӕрдтӕ калынц тӕмӕнтӕ, Хъаматӕ фӕрстыл баст уордтӕ сӕ къухты. Ацы проектмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд стих хачъобы зӕрдӕ аразурын куыд хъӕуы, уый дӕр нӕ зыдтон. Мӕ рбацыдтӕн ацы проектмӕ. Кӕд-иу скъолайы стих дзырдтон ӕрмӕстдӕр пятоцинка райсыны тыххӕй, уӕд ам та журын, цӕмӕй мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуа, мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр. Денис финал уыдзӕнис стадионы ӕмӕ уыдзӕнис тынг бирӕ адӕм. Ӕмӕ ма нын де нкъарӕнтӕ зӕгъ. Ме нкъарӕн у ӕви мӕ хъуымӕ разурон дзӕбӕх, уый тыххӕй мӕ ам цы адӕм уыди, уыдон уынджы уыдзӕни дыууӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ноджы фылдӕр дӕр фылдӕр дӕр хатт адӕм. Мӕ мӕ хӕс та у уый мӕ рахизон, мӕ цы мӕ бон у кастинг турты куыд тох кодтон, афтӕ нӕ, фӕлӕ ноджы тынгдӕр атох кӕнын фыццаг бынатыл. Уыйас бирӕ адӕмджы кӕй уыди, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон у. Бирӕ уарзын адӕм мӕм куы кӕсой, уый мӕ адӕмы сӕстытӕ, адӕмы ӕхсызгон сӕстытӕм кӕсын. Мӕ сӕ зӕрдӕтӕ хъазаг кӕнын мӕ зӕрдӕйы. Ацы проекты дӕхицӕн сӕрмагондӕй цы райстай? Ацы проекты кӕд базыдтон рост куыд хъӕуы ӕмдзӕвгӕтӕ фӕрсын. Кӕд скъолайы сӕ автомонотон нӕ фарстон, уӕд ерын сӕ хатын куыд сӕ хъӕуы фӕрсын, мӕ наставникы фӕрсы. Мӕ наставник строгий нӕу, добрый у. Тынг джах ныл кусы, тынг арӕх нын уайы репетициотӕ, бирӕ мӕныл тынг джах кусы. Финал уыдзӕнис комкоммӕ эфиры. Ӕмӕ нӕ фӕтыхсдзынӕ ӕппӕт адӕмы цур. Тыхсгӕ нӕ кӕндзынӕн. Уыдзӕн мын стыр группа поддержки. Мӕ мӕ хъуыды у, джин рахизын ӕмӕ хъуыддаг кӕронмӕ бакӕнын, тырсдзӕн розмӕ ӕмӕ розмӕ цӕмӕй рамбулон. Ӕз ӕй тынг фӕхатыдтӕн. Жюри дын ӕвзӕр болтӕ куы нывӕрдта, уӕд-иу фенкъардта. Хо. Тарстӕн, цӕмӕй ма рахон, уый тыххӕй мӕ мӕ финалмӕ тынг ахизын фӕндыди, мӕ уый тыххӕй фӕтыхстӕн. Балтимӕ-иу бирӕ хатт разы нӕ уыдтӕн. Уарзы мадӕлон ӕвзаг, кӕнын ын аргъ фӕлӕйӕ. Хорз нӕ зонын, кӕй сау ӕлгъыст фӕуыдзӕнис мӕ фаг, кӕд ӕз мӕхи ӕцӕг ирон фӕхонын. Кӕд уарзыс ды дӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕд хъуамӕ туг дӕ тугдадзинты хсида. Финал уагъд ӕрцӕудзӕнис 12-ӕм мӕйы нӕ горӕты стадионы комкоммӕ эфиры. Комкоммӕ эфиры ӕвзӕрст ӕрцӕудзӕнис уӕлахиздзау. Финалисттӕ разӕй уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр сценӕ. Уӕ хъару ӕмӕ уӕхӕдӕг.